Bonzour. Mersi ou prezans azordi. Zordi nou pou fer enn interview pou enn pos de direkter doperasion kot Courts Mammouth. E dan interview la, mo poz bann kestion taler, me avan sa, prezant ou mem. Bonzour, mwa mo apel Sarah. Daniel, Christelle. C'est Gary. E mo dir ou, sa pos la, se enn pos a responsabilite. Sa travay la, ou bizin res debout enn zourne. Ou pou bien, bien for mantalman e fizikman osi. E sa travay la, ou kone, se pa enn travay normal, va dir ou rantre 9 er, ou fini 5 er. Donk, se enn travay koumanse 6 er dimatin, ou fini 10 er, e enn defwa, ou bizin mem al travay 24/7. 24/7? Eski li legal sa? Wi, wi, biensir, li toutafe legal. Pena okenn poz dezene, pena nanye, okontrer, ou bizin atann tou bann dimoun fini manze, ler reste tigit letan, lerla ou kapav manz inpe. Non, mo panse li ase difisil, personn pa pou rod fer sa. Kone, ou bizin met ou lavi prive de kote, parski sa travay la, se enn full-time job, bizin vinn ou priorite, ou pa pou gagn ni konze, ni vakans. E be, mo dir ou, se travay 24/7, 365 zour, e manze apre, ou pa pou gagn letan dormi ditou. Ou pe imazine. Pena poz repo, pena dormi, pena vakans? Non, inposib. Me si mo dir ou, dan antie lemond, ena bann milion dimoun fer sa. Mo ti pou kontan kone kisannla fer sa kalite travay la. Mo ti a bien voulwar kone kisannla. Be, tou bann mama dan sa lemond la, bannla fer sa travay la toulezour sa. Ah, se vre, ou ena rezon. Se vre ki bann mama, misie, zot extraordiner. Ou ena rezon. Ou ena rezon. Touzour la, touzour a me kote, san enn saler, pena ler, pena moman, nou sonn li, li la. Wi. Li exsepsionel.